Evet arkadaşlar, çapalar, kürekler sıcaktan dolayı tabii gevşiyor ve ağızları maalesef kötü oluyor. Bu şekilde şöyle dönü veriyor, böyle çapalanmıyor, dönüyor bak. O yüzden oturduk, malzemeleri hepsini topladık, böyle dörpümüz, keserimiz, sındımız, çiviler derken şöyle göstereyim mesela. Şu şekilde şöyle lastik yaparsanız arkadaşlar, bisiklet lastiğinden, ondan sonra taktıktan sonra bu hiç dönmüyor yani. Lastiğin öyle bir güzel özelliği var. Bu çapayı da yaptık mesela. Bu hiç durmuyor, böyle dönüp duruyordu. Şu anda sapasağlam oldu. Çoğu arkadaşlarımız daha önceki videolarında maske niye takıyorsun demiş. Böyle küçük sinekler var, övez, böyle binlerce var. Onlar suratına gözüne geliyor. Maskeyi taktın mı gelmiyorlar. O yüzden ben de bahçeye çıktım mı maske takıyorum. Bahçemizde yemyeşil zaten, gördüğünüz gibi şöyle. Olukbaşı köyünden bütün WhatsApp'taki arkadaşlarımıza selamlar.